Hola, güero. Oye, te cuento un chiste. Sí, ¿cuál? ¿Qué le dice un tucán a un mono cantante? ¿Qué le dice? ¡Qué buena tu canción! ¡Qué chiste de mierda! El martillo es la herramienta más útil del juego porque es la que te otorga el poder de colocar bloques, rotar, anclar y desanclar. Ejemplo. Bueno, como pudieron ver, eso es lo que puede hacer el martillo. El pincel es una herramienta que no es tan útil comparada con las demás. Pero sirve bastante si tienes portales o quieres decorar tus construcciones, como esto. Bueno, esa fue su utilidad, pasemos al siguiente. El destornillador es una herramienta útil si la sabes utilizar, como la llave. ¿Tú qué haces aquí? Solo vengo a darte un regalo. Necesito que me sigas. Por aquí. A chambear, bro. Debes de agarrar la pala. Pero, yo, no puedo. Debes de hacerlo. La llave inglesa es una herramienta muy útil si la sabes utilizar. Sirve bastante para mecanismos. Si quieres construir algo complejo, esta es una de las mejores herramientas, como esto. Bueno, eso ha sido todo lo que sé sobre la llave inglesa XD.
El destornillador te ayuda a editar bloques normales o de mecanismos, ruedas, pistones, etc. Oye, Seato, ya me aburrí, no voy a volver a trabajar contigo. Pero ¿cómo sigues? Cambiando de tema, no presiones ese botón. Bueno, como dije antes de eso que acabo de suceder, el destornillador es bastante útil en algunos casos, como que el bloque que esté ahí no sea visible o que no tenga colisión, lo mismo con los objetos de mecanismos. Pues de esta no puedo decir mucho, la verdad, aunque sí es bastante necesaria e importante a la hora de construir. Esta herramienta expande un bloque a cambio de otros de los mismos bloques del que expandiste. Bueno, eso es todo lo que pude enseñar de esta herramienta, entonces pasemos con la última. En verdad quiero terminar de editar, entonces voy a hacer esto rápido. La cuchara es una herramienta extremadamente buena porque puede mover bloques ya puestos, clonar y replicar en otra dirección, también puede rotar. Ejemplos.
Bueno, eso ha sido todas las herramientas del juego y muchas gracias por ver. Nos vemos en otro video. También les doy las gracias al invitado que apareció en este video. Adiós.